Тӑван ялӗнче ӑна Мунчала Петти теҫҫӗ. Ҫак хушма ят ялти ытти Петр Максимовсенчен уйӑрса илме пулӑшать. Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫри ӑста ял вӗҫӗнче пурӑнать пулин те ун килне ҫитерекен сукмака такӑрлатсах тӑраҫҫӗ. Кӑмака, чӳрече хашакӗсем тӑвакан, ҫӑм арлакан, чӑлха-нуски ҫыхакан, сӑпка, карҫинкка тӑвакан арҫын патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ача чухне асаннерен хӑпма пӗлместӗмӗр. Вӑл ал ӗҫ тунине сӑнаттӑмӑр, унран чӑлха ҫыхма вӗрентӗм. Аннен икӗ куҫӗ те курми пулсан ҫӑм арлама хӑнӑхрӑм. Салтакран килсен аттене чӳрече рамисем тума пулӑшса ҫак ӑсталӑха та алла илтӗм, тет халӗ тивӗҫлӗ канури Петр Иванович. Вунӑ-вунпилӗк ҫул каялла хуҫалӑхра куллен кирлӗ карҫинкка ҫыхса пӑхас тенӗ. Малтанхи ӗҫӗ савӑнтарман ӑна. Халӗ вара тем тӗрлине те ҫыхма пӗлет. Канаш кӗперӗнчен пуҫласа хамӑр ял таранччен Кашни хӑва теммине паллатӑп тет. Кирлӗ материала вӑл ҫул хӗррипе касать. Материалне пӗрремӗш сивӗсем пуҫланаҫҫӗ те ҫам пек. Ну, ҫӳлчӗсем ӳксех мар, ну, сокодвижение чарӑнтӑр ҫам пек лани. Ҫам пек яваласа пӑхап эпсене. Вот сокодвижение вот хуҫӑлмасть вӑл, ку лайӑх хӑва. Ӑна тоже хӑвасем тӗрлӗ сур. Кунта пирӗн хамӑр ҫак Канаш районӗнчен те вот эп чугун ҫул тӑрӑх та ҫӳреп. Пӗр ултӑ-ҫичӗ тӗрлӗ сорт. Виҫҫӗшӗ каяҫҫӗ ӗнтӗ ҫакӑн пек карҫынасем ҫыхман, ыттисем каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫавсене питӗ уход кирлипе вӗсене хам касакан вырӑнсенче ҫавӑн пек вӗттисене, вӗнсене веҫ касса хурап. Касса пӑрахас пулать. Мӗншӗн тесен вӑл пӗрремӗш ҫулхине ҫакӑн ӳссен иккӗмӗш ҫулхине туратланса каять. Туратланни вара ним тума та юрӑхлӑ мар. Касса килнипе кӑна ӗҫ тухмасть. Хӑва хуллине шывра вӗретмелле, тасатмалла, типӗтмелле, ҫурмалла, урӑх тӗспе эреш тумалла чухне хӑйӗн шывӗнчех тепре ислетмелле. Касма, конечно, мана питӗ нумай арӑм, кӗҫӗне вӑл ӗнтӗ ҫав выходнойсенче кайма тӑрӑшатпӑр. Вот кӑҫал эпир миҫе те тӑватӑ мотоблок касса килтӗмӗр. Касса хатӗрлесе хуратпӑр та, и вот ун хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир ӑна пачок пур ҫам пек хӗрхлитлӗ, ҫав пачоксене явса хурса чиксе ҫам пек ик сехет вӗрететпӗр. Хатӗр хуласенчен пӗр карҫинккана пӗр кунра ҫыхма пулать. Кӑмпана ҫӳремеллине те, пахча ҫимӗҫ усрамаллине те, чечек лартмаллине те, хӗр килӗшме кайнӑ чух парне хумаллине те ӑсталать маҫтӑр. Юлашки вӑхӑтра сӑпка ыйтакан йышланнӑ. Хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, Мускавра та, Ҫӗпӗрте те мунчала петти тунӑ сӑпкара ҫывӑраҫҫӗ пепкесем. Тӗрлӗ куравра ӗҫӗсемпе паллаштарнисӗр пуҫне маҫтӑр-класс ирттерме те час-часах чӗнеҫҫӗ ӑна. Карҫинкка ҫыхма вӗренес текенсем килне те килеҫҫӗ. Кӑмакасем те тукаласа ҫӳреп ялсем тӑрӑх. Ну, кӑмакасем. Халь касӑсем хакланса пыраҫ. Вутпа ҫунтарма пуҫларӗҫ. Вот кӑҫал кӑна ялта миҫе калап-ҫке, ялта тӑваттӑ турӑм. Кашни ҫул ҫам пек. Пӗлтӗр пиллӗк, виҫӗм ҫул ҫиччӗ ту ҫам пек. Алли кирек епле ӗҫ патне те пырать пулин те, хӑва хуллипе ӗҫлеме пурпӗр ытларах кӑмӑллать ӑста. Материал пуҫтарма кайсан уҫӑ сывлӑшра, ҫут ҫанталӑк шӑплӑхӗнче пӗччен те ҫемьепе уҫӑлса ҫӳрени хӑех мӗне тӑрать, тет вӑл. Петр Иванович ҫӗршыври ытти маҫтӑрсемпе туслӑ ҫыхӑнура. Пӗлтӗр, сӑмахран, вӑл Тверь тӑрӑхӗнчен ҫӑраллӑ карҫинкка тумалли ятарлӑ хӑва хулли ҫырӑнса илнӗ те халӗ хӑйӗн пахчинче ӳстерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.